Чӑваш Енре чи лайӑх халӑх дружинникӗ ӑмӑрту иртни пирки эпир ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗнче пӗлтернӗччӗ. Конкурсра Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑх хуралӗнче Виталий Александров ҫӗнтернӗ. Унпа тата ӑмӑртӑва хутшӑннӑ хастарсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи уйӑхра халӑх дружинникӗсем 5 преступлени тата административлӑ йӗркене пӑснӑ 2300 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Хӗрлӗ хӑю ҫыхса хурал тӑвакансен йышӗнче 600 яхӑн ҫын. Вӗсене хӑйсен пушӑ вӑхӑтне шеллемесӗр йӗрке пултӑр тесе тӑрӑшнишӗн тав турӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Эпӗ халӑх дружинникӗ пулнӑ май тӗрлӗ клубсенче, стадионсенче, ҫавӑн пекех полици сотрудникӗсемпе, ГИБДД сотрудникӗсемпе эпир дежурствӑна тухатпӑр. Тӗрлӗ правонарушени ан пултӑр тесе калаҫусем, канашсем ирттеретпӗр. Йӗрке хуралне ҫамрӑксем те, тивӗҫлӗ канма тухнисем те пулӑшаҫҫӗ. Аслӑ шкулсен вӗренекенӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ ҫак юхӑма. Халӑх дружинникӗ пулас тесен кӑмӑл кӑна ҫителӗксӗр, ятарлӑ тӗрӗслев витӗр те тухмалла. Кӑҫалхи 2019 ҫулхи чи лайӑх халӑх дружинникӗ ята тивӗҫнӗ Виталий Александров ҫак ӗҫре 13 ҫул тӑрӑшать. Ҫак хулара та порядок, общественный местосенче порядок пулни килӗшет. ППС службисемпе пӗрле пӗр ҫӳре пӗр хулара каҫхи вӑхӑтра. Халь нарушенисем ытлашшиех малтанхи пек нумай тумаҫ, конечно, ҫынсем. Ну, ҫав вӑхӑтрах тупӑнать, унта ӳсӗр ҫӳрекеннисем тупӑнаҫҫӗ. Скамейкӑсем ҫӗмӗрнисем тупӑнаҫҫӗ. Халӑх дружинникӗсем тӗл пулура пӗр евӗрлӗ тум кирлине палӑртрӗҫ. Кун пек вӗсене те меллӗ пулӗ. Таврари ҫынсем те вӗсен лӑпкӑлӑхне упранине туйса тӑрӗччӗҫ. Республика ларӑмри Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.